KIA masat 5 daba ginra Alaw Bum Makau grup yin Myu Tim mare, Salawng Kawng kaw dap jung nga ai Myen hpyen dap ni hte KIA hpyen hpung ni April shata 12 ya ai jahpawt, hkying 5 chyen aten daram kaw nna gasap poi byin ai lam na chye lu ai. Gasap poi byin ai hta kunglaw de na Myen hpyen dap ni bum chyang maga de laknak kaba gap bang ai lam nga ai sha n-ga, hpyen nbungli ni hte mung bawm sa jahkrat bun ai lam shawng lam na lit nga ai salang ni tsun shana wa ai. Lai wa sai April shata 11 ya shani Alaw Bum lawu de Myen hpyen dap ni bai shadut lung wa ai majaw, KIA ni hkap shingla gap gasat ai kawn matut manoi gasap poi byin ai kaw nna, Myen hpyen dap ni gaw jet nbungli ni jai lang let gap gasat ai lam ni nga wa ai re hpe na chye lu ai. Dai shani hta sha KIA masat 1 daba masat 10 dapdung ginra kaw mung, Mali Yang maga de na Sumpra Bum maga de lung wa ai Myen hpyen dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasap poi byin ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Matut nna mung KIA masat 9 daba masat 44 dapdung ginra, Gaw Lu Yang mare makau kaw mung Nam Ya mare kaw na Hpakan de shamu shamawt lung wa ai Myen hpyen dap ni hte KIA ni gasap poi byin ai lam nga ai re hpe na chye lu ai.